domanda, scusami. Beh, mi sembri sprovi. And I will always love you. Suvi käes ja linnas tahan ära sõitama. Tahan sinna, kus on maasikad. Pikad põllud, vaad metsa taha jooksevad. Vao lõpus ootab mind, kui peas Monika. Sööma! Na na na. Söök võrratu söök, meid rahutus muuda. Söök võrratu söök, meid jumalus muuda. Shubidubidum, tum, tum. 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 Mina väike hare kärnane lebase poeg luban, et malevas koju minnes ei viskama enam kunagi prügi maha. Kuban olla antik oma rühma juhtide suhtes ning tassin viimasel päeval bussi kõik nende asjad. Ootan olla õpilas malevale surmani puud ja pärandada õmmile kogu oma maise vara vajaduse pinki taga. Meenu täiega äge aje. Mõlemas pole käinud, see elu pole näinud.